Ngiyanibulisa ababukeli igama likaJesu waseNazaretha. Senamkele ke kwakhona apha ku Reason to Live. Andihambi ndodwa ke namhlanje bethunana siniphathele i-guest utata wethu kodwa ke uzakazibulisele ngokunokwakhe and then ke sibone from there wasithini na tata ngicela ubulise ke ebantwini egama likaJesu waseNazaretha. Manibulise kuqala kuwe tatam, ndibulise ke kubabukeli egameni lenkosi yam enguYesu Kristu. Amen. Igama lam ndinguVuyo Lwethu, ifani ndinguGaleni. Ndiyazalwa ke edutywa kwilali yaseMamfeneni. Okay. Ndisindisiwe ke ndingumntana kaNkulunkulu. Right. Ndamamkela uYesu. Amen. Ndidibene ke noYesu etrongweni. Okay. Yes. Tatam ndiyafuna man before sibe siyangena kule ndawo ndiyakuva uthi uhlangene noYesu etrongweni kodwa ke ndiyarhaleke siyiqale eqaleni yonke le ndaba lena so that sizokwazi basikwazi singababukeli then after sikwazile ke ngosikwazi uhamba nawe sithi chu nawe kule journey yakho ososibalisele yona namhlanje. Ndiyarhalela ke ngotatam kusicacisele okanye kusixelele kuqala into yobana lento yokwasetrongweni lena iqale kanjani kwenzeke ntoni na, but before ke ngoyofika apho kuloo ndawo leyo ngoba ndifuna ukunikeza ixesha lakho nje lanele lokuba ukwazi ukubalisa before uyofika apho kule ndawo yoba setrongweni. Ndiyarhalela kusixalele nje ekuqaleni ubana uzalela kwifemeli enjani nje bosithi uzalela edutywa nje uzalela kwifemeli enjani, baba njani ubomi bakho uzalele kule family uzalele kuyo, wandule ke konyuka. Ndicinga uba napho nawe sodibana khona sodibana xa sowuzixelela into yobana ke ngoku wafikelela ixesha lento yobana ke ngoku kwelaa xesha lasetrongweni. Ndizawungena phaa ndibuze ke mhlawumbi lo mbuzo endiza kubuza wona ke mna ke ngoba ndifuna ukunikeza ixesha lakho nje elaneleyo lokuba ukwazi uthetha kangangoko unakho. Amen. Tatam ngamafutshane nje ndikhuliswa ngabazali umama notata abasindisiweyo. Okay. Kodwa mna ukukhula kwam ndingayinakanga kakhulu le ndaba yenkonzo. Ndikhula nje ke phakathi kwabazali. Okay. Ndingayihoyanga wena indaba yenkonzo, ndibane ndisiya ke sometimes nangokuqotyiselwa ke sometimes ato ndizalayo kodwa ingekho kum loo nto. All right. Ngamafutshane ke ndikhulile ke edutywa. Kwenzeka ke ukuba mandibashiye abazali. Okay. Edutywa ndeza apha eKapa. When ndilapha eKapa ndafika ke ndifunda apha eKapa kodwa ke imfundo leyo ndayidropha phakathi. Okay. Ndazama ke indlela zokuba mandiphile. Baqhubeka kubomi. While buqhubeka kubomi ndilapha eCape Town. Kwenzeka ke ukuthi ngoba xa sifika kwindawo esifika kuzo uyohlangane nabantu abohlukahlukeneyo ungabazi kakuhle ukuthi lohlobo lonu labantu, abanye ke ubabone se ukunye nabo ukuthi unento ezithile ozifundayo. Okay. Othi xa ucinga ujonga ubomi bakho uqonde le ndicinga uba ingandinceda uzisondeze ke ebantwini abanjalo. Ndiye ke ndanako ukusondelelana ke nabantu abohlukahlukeneyo. Kakhulu kweli cala loba ngoba bendisithi xa ndijonga ubomi bam njengomntu ke okhange isikolo asigqibe. Okay. Ndithi xa ndijonga ubomi bam ndibona uba ndizibona ndizawusokola ebomini. Okay. Ndithi ke apha ekusondelelaneni kwam njengoba ndisitsho sisondelelana nabantu ngabantu. Ndithi xa ndijonga bakhona kwaba bantu ndiclose nabo abanye
abakwicala lokurobha, Okay. still kwakwabantu bakhona abangekho kwizinto zokurobha. Abaziphilelayo ngebusiness zabo kodwa uthi xa umamela ikhona into engaphaya athembe yona lo muntu into ezinjengentwalo. Okay. Ndiyaye ekutheni ke ndithe xa ndifumana olohlobo lwabantu apha ekuphileni kwam ndazibona ke ingathi mandizichwechwele ezinye zezindawo. Okay. Ya ndingenile ke kancinci apha ekorobheni ndizenza ke into ezithile ezingabavisi kamnandi abantu. Okay. Ngamafutshane kodwa eyona nto eyayiringa apha kum kwakuringa ukuthi ingathi intwalo le xa ndijonga iyona nto ingathi ngandisebenzela kakhulu Okay. nangendlela eright xa ndijonga. Okay. Ndenza ke research ngayo kwaba bantu ba-around mna ndibane ke ndimamela. Kuthe ke kusenjalo sendiqonda ukuthi ndiredi ukuba ndingaya kwezi ndawo ndivayo ukuthi iyenziwa kuzo ndiyozivela straight. Ya ndingevanga abantu abathi hayi singakusa pha nathi sisuka pha usibona ubomi buqhubeka ngolhlobo nje ukuthi sisuka pha. Kwenzekile ke ndiselapha kwelikapa kwakho ukutyholwa Okay. kwento eyenzeka eKapa eCape Town ekuthiwa ndi-involve kuloo nto Okay. emalunga nokurobha. Yaphela ke loo nto indinamathela yiyo ke le yaphela indifaka etrongweni. Yes. Okay. Masoze singena tatam kuloo ndawo leyo injalo. Ngoba sesivile uba ubuthi ubufuna licala lokuthwala kodwa ke hayi alalunge lona kwasike wathi gqilene indawo othetha ngayo ngokapha. Cha kungene kwenzeke ntoni ke ngokule ndawo lena othetha ngayo ke ngoku yokubana waye wasifumana ukuba uyatyholwa ngoku apha. Kwakwenzeke ntoni kanjani futhi yonke nje landileyo. Into eyenzekayo njengoba bendike ndakhona na kwinto zebusiness into ke zokufota although izange ndihambele phambili kakhulu. Okay. Ikhona indawo sasibane ke kusekho eza cameras ze-film. Khona indawo esasibane ke siyohlamba kuyo i-films kuba sifuna ukufumana eza foto sizinike ke abantu. Pha bendisaziwa ngabantu abapha. Kwake kwenzeka ke ndangaboni ngasolinye nomphathi pha ikhona into esasixabana ngayo. Okay. Kodwa ke saphela sixolelana. Ndiqhubeleka ndiloke ndisiya ke pha ndiloke ndisiya njengesiqhelo but ndothuka ngenye imini xa ndifowunelwa ngamapolisa esithi kum aya ndifuna epolice station eCape Town. Okay. Ndawiva pha. Ndazixelela ukuthi no andizikhumbuli ndinento endicinga uba ibiboniwe Okay. inondibangela uba ndibanjwe. Although wena ewe ukumosha bekhona kodwa andizikhumbuli. Ndazixelela ukuthi ndinala confidence yokuthi ndiyaya epolice station. Okay. Ndaya epolice station eCape Town the following day. Ngoba ndiyafumana ngoba njengoba ndandingekho caba aya lamapolisa pha endlini apho nandihlala khona. Okay. Kwalanga emaholweni kwindawo ekuthiwa kusezone 2 pha. Ngoba before ndifowunelwe ngawo ndaye ndafowunelwa ngaba bantu ndihlala nabo pha. Okay. Bathi kufike amapolisa ayandifuna kodwa inamba yam bawanikile. Okay. Ndathi okay. Ndaphela ke the following day ndisiya eCape Town. Xa ndifika ndikhumbula kakuhle uyipolisi endadibana nalo pha elalingumcuphi nguDuplessis. Ya
wabe ke se endibuza ngalento kuthiwa yenzekile apha eCape Town. Ngaba ndinalo ulwazi ndathi andinanto ndiyaziyo malunga nento emoshiweyo apha eCape Town. Watsho ke ndicacisela ukuthi unetyala lokokuba kurojiwe apha kwindawo yecameras njengoba kurojiwe wadutyulwa nodutyulwa i-owner yapha and ithi ndim, that is why beye kum. Wandibuza uba ndiyayazi na no ndiyayazi iChina kwakusithiwa nguMr. Ndiyalazi. Wabuza ndilazi kangakanani, ndaxela ke njengoba sendixelile ukuthi hayi bendisiya phaa ndiyokwenza izinto ze-photograph. Wathi okay. Wathi I know it's fine, xa ikhona into sizawuphinda sikwazise. Ndamnika ke statement njengoba ndisitsho ndakhululeka ndahamba. But ndothuka the following week xa ndikhumbula kwasebusuku endingayazi ke inoba bayenzile ke lo research yabo ngoba ndothuka indlela abafika ngayo kusebusuku. Bafika banqonqoza ke emaholweni, kwavulwa kweziwa ke le kamera yam. Ndabe sendivuswa apha kusetshwa. Kusetshwa ndaqonda ndothukile. Babe besithi ke ndiyabanjwa. Hayibo. Ya, bandithatha bandilayishe evenini bahamba nam. Babe bebuza uphi lo muntu bendimosha naye, uphi lo muntu bendisenza naye lento, ngoba benibabini. Sebendixelela nje abandibuzi ngoku. Ndabe sithi no andiyazi lento niyithethayo. Baphela ke ndiyovalelwa eseleni eCape Town. Ndavalelwa ndikhumbula kakuhle kwangolwesihlanu. Ndayovela ecourt ngomvulo. Oh no, andivelanga ecourt ngomvulo, ndathatha ndasiwa ePosmo ngomvulo ngoba ndaye ndahlala phaa epolice station ngomvulo ndasiwa ePosmo. Kodwa ke ndeva ke ukuthi funeka ndise-court phakathi evikini, I think kwangolwesithathu ndaya ke ecourt, yabe nefamily yam seyikhona ke phaa. Kwathethwa ke ngento yebail, kwacaba ibail iyafumaneka ke. Ndizawubheyilwa ndikhutshwe ngaphandle. Yandibheyila ke ifamily ndaphuma ndangaphandle. Ya, when ndingaphandle ndaqhuba ke nokubane ndisiya ke court. Ndiyo-athenda lixoxwa ityala. Kuyo yonke ke lento njengoba ndixoxa inhliziyo yam apho yayibuhlungu, njengoba ndisihla ndinyuka nje ukuthi hey lento ndihlela ndinyuka, sekuphela kunyanzeleka uba mandibhatale namagqwetha kulo sentanyana ndinayo. Into eyayibuhlungu ukuthi lento andiyenzanga le. Sure. Andiyazi. Ewe ngendisiva ukuba zezinye ke izinto ezithile endizaziyo, le andiyazi nyani. Yayibuhlungu ke nyani inhliziyo yam. Yaqhubeka lo process ndaphela ityala lindiwela. Sure. Phela ityala lindiwela ngo-2008. Ndikhumbula ke kakuhle ukuthi kulaa veki ndizawugwetywa ngayo abazali bam babesiza apha eKapa. Bezizela bona enkonzweni. Okay. But kwacaba kwakulaa veki bazawukwazi ukuzo-athenda njengoba beyazi idate yoxoxa kwam. All right. Kanti le mini ndizawugwetywa. Le mini ndizawugwetywa. Bakhona ke abazali, igqwetha likhona, ndizamile ke njengoba ndandizama ukuthi mandiyiprotecte lento yoba ndingabanjwa, njengoba bengekayiveza kuqala ukuthi ndikhuliswa ngenkonzo ukuthi umuntu ithemba lakho liphosa kuThixo. Kodwa mna ndaye ndaqonda ukuthi noba abazali bebeyithetha lento mandike ndizame
amaxhwele namagqirha especially njengoba bengidayiveza ngaphambili ukuthi ndandinabo abantu abaclose abandixelelayo ngeyeza njengoba kwade kwakho naba bathetha ngento zokuthwala ya ndaya ke kubo babe besithi abanye yabona uba wawukhawuleze wenza lanto yokuthwala into ezikumila kunje ibiziminor ya ndabe ndiqonda ke sekunje ngamafutshane ke abazali njengoba babelapha lamini ndagwetywa iminyaka eyi-30 wathi umagistrate unika iminyaka eyi-30 ndize naye etrongweni yaba buhlungu inhliziyo yam kakhulu njengoba bengendatsho kuqala ndithi yini noko le into ndiyigwetyelwe isigwebo esingaka andiyazi zikhona ewezinye izithile endizaziyo aziveli nokuvela ke mhlawumbi kuthiwe ikhona into ethile wake wayenza kuvela lento ndingayaziyo. So China eli ke ngolona tata ithini into yalo la njengoba lalidutyuliwe laye lasweleka na okanye kwaye kwenzeka ntoni apha kulo ke ngo? No, azange lisweleke belathende court. Beliba khona ecourt. Uthini kaloku lo muntu uthi ke nguwe lo umoshileyo naye usamile kuloo nto le njengoba seside sifikelele kwesi sigaba soba ngokuthi uyagwetywa 30 years yonke. Usamile ukuthi ndim. Usamile ukuthi ndim owenzela mna ke into endiyicingayo. Okay. Lamini kona kwenzeka lanto ndadlula pha. All right. Ndiyazikhumbula ndidlula pha and wayendibonile. Nami ndade ndawavisha nje ndidlula. Okay. Xa ndifumana ke ngoku ixesha ecaba yenzeke ngalo lento aliqelelana nanga kakhulu nokudlula kwampa. Danento ethi ke ngoku inoba lento njengibe eyoyamanisa nami into ba sasike saxabana ngaphambili kodwa ke noko besesixolelene ngoba yayingeyona nto ingako le sasixabana ngayo. Inoba kutheni endinyala ngalento esithi ndim lo wenze lento. Ndavele ndadideka nje. Ndadideka sendiphela ke njengoba ndisitsho ndigwetywa lo minyaka engako. Ya into pha eyaba ngumangaliso nje utata ondizalayo. Okay. Wacela uthetha. Igqwetha seliyekile. Wacela uthetha walinika ithuba lothetha. Wathetha ke ecela kwimagistrate ecela ukuthi noko ibingumuntu obebane endikhulisa ethetha ngento zenkonzo. Okay. Akayazi kakhulu ndifumene phi yonke ukuba ndiyenzile lento. Akayazi ba ingaba yenzeke ngoba ndifunde pho kanye ndithini. Ecela ke kumagistrate ukuthi ucela ndigwetyelwe ngaphandle. Okay. Yala imagistrate into eyayithethayo yathi into endinoyenza ndingayophula i10 years. Kodwa 20 years makeze naye etrongweni. Ya ndazibona inyembezi ziphuma. Siphuma inyembezi ndisitsho nsithi uyabona ngoku le into yaqala undenzekela kwa into ekuthiwa kukubanjwa zange ndayoma nasesikhothi. Kwakungelulanga. Kwakungelulanga tatam kwakungelulanga. Ndehla ke inhliziyo yami ibhlungu injalo. Ndasiwe ePosmo. Lafika ke ePosmo ndandingayibelieve kwangoku ndikhwele etrakini yaname ePosmo isingathi kuzawuthiwa hayi kuyadlalwa uyabona. Kodwa ke hayi ndabona ukuthi hayi akudlalwa. Ndayovalelwa ke esiseleni. Ngamafutshane still ndiyakhumbula kwangolwesihlanu ndigwetywa. Hlala umgqibelo. Safikela kwikamera ecabafikela kuyo kaMabhantini abantu abagwetyiweyo sahlala but the following day safakwa esiseleni.
ndiyacinga apha kum inoba yintoni ke ngoku ngoba namaxhwele bendiwazamile ngaphandle bendihambela indawo ezininzi ndicinga uba mhlawumbi kungakhona ukuprotecteka ukuthi ndisinde kule nto kodwa ke ndaphela ndipha into eyayenzeka kum inhliziyo yam andifuna uxoka yacinga ngenkonzo Okay. njengoba bendikhuliswa ngabazali bethetha ngayo yacinga ngokuthi ayi xa kunje ayikho enye into endicinga ukuthi ingandinceda ndicinga ukuthi uThixo angandinceda ngamafutshane ke ndeva ekuseni phaa ngo-8 ndeva kukhwazwa kusithiwa abantu abafuna ubheka ecaweni abantu abafuna ubheka ecaweni ndaxhuma ebhedini enalilungu ndasondela apha ngakwidrill Okay. ndamamela isiza ndeva kuthiwa abantu abafuna ubheka ecaweni ndaphakamisa isandla ndasifeza apha kwidrill ngoba ndimboni nalo muntu okhwazayo qha ndamva kodwa ukhona umuntu okhwazayo ndaphakamisa isandla oko ndikhwaza andimva uba kanti uyasondela kanti nyhani uyasondela Okay. waphela hey mfondini uyafuna uyanyhani kule cawe ndiyakuva oko uphakamisa isandla ndiqonda hey linditshonele emini Sha. saya ke ecaweni phaa ngecawe ndane laki phaa ipolisa elalidlulisa iBhayibhile ndafumana cause laliphethe iBhayibhile ezintathu sasibaninzi xa sasiphakamisa izandla kubuzwa amabhantinti afikayo mangaphi namhlanje ndiyakhumbula noba siphaa ko-20 kodwa ndanenhlahla yoba ndiyifumane nami iBhayibhile ndaleqa ke ndiqonda ukuthi xa ndibheka esiseleni ndiqonda ndifuna ke ndiyijonge lento kaThixo njengoba ndisiva kwiBhayibhile ukuthi kukuthetha kwaThixo seyithemba lam ke ngoku sendiqonda ukuthi hayi ndiliphose kuye uThixo lo kuthiwa ummamela ngoba ufunda iBhayibhile ndathi xa ndiyivula ndafumana ke ilizwi elalithetha phaa ngentombi eyayinethombo legazi isithi enhlizweni yayo yathi ukuba ingathi ichukumise ingubo kaYesu ingaphila ndayithatha ke ngolento ndayizisa kum ukuthi ukuchukumisa ingubo zikaYesu mhlawumbe okanye kuzinikela andifuni uxoka zange ndibe nayo ngokuphelele ngoko i-understanding noba wena kodwa yayindinika nje umdla endikhuthaza xa ndibane ndiyifunda Sorry kancinci kusincede usizobela umfanekiso engqondweni ukuthi ngexesha ke ngoku kuthiwa ulapha ngokwetrongweni kwenzeka ntoni apha kuwe sentsho engqondweni yakho enhlizweni yakho emphefumulweni yakho kwisimo ese le environment okuyo le ndawo kuyo kwenzeka ntoni exactly phayana sentsho noba ungaze ungena deep nje kwezo zinto ezenzeka phaa etrongweni kodwa ke ndiyarhalela nje ukusibonisa nje usibeke umfanekiso engqondweni uba kwenzeka ntoni kumuntu xa epha ngaphakathi phe ejele because kunomnye umuntu mhlambe naye oqonda into yobana hayi mandimoshe wethu mani noko into yokuba nje ezuba ngumsebenzi futhi ukuthi ibumosha kangakanani ubomi bomntu into obuyongena phayana nento ezenjalo nje ndiyarhalela nje ugqithe nje kancinci kwezo ndawo ezo zenjalo hey tatam ayondawo eright leya noba wena abantu abaphuma phaa abanye babo uye umuntu kungabonakalisi ukuthi uphuma kwindawo engekho right ayondawo eright leya kum ukufika kwam phaa ndikhumbula bendike ndizibukela imovie bengeke ndizibukela imovie ndibone ezitrongweni kuthi ezitrongweni kuyajinywa nojinywa uyabona but ndisiva ke okanye bendike ndibone nakwimovie ukuthi ingathi akhona namathuba okufunda but ayiyo lanto siyibona phaa kwimovie the way kwenzeka ngakhona kum kwavele nje ndacinga ngobe ndihleli police station la 2 days i2 days yayingathi ngunyaka ndihleli phofu
police station esiselene police station. Ngoku ndave ndacinga xa ndigwetya iminyaka eyi-20 Sure. ya lavele laphela ithemba tu. Laphela ithemba loba ndingaze ndiphinde ndibuye ndiphile ubomi oburayithi ngaphandle. Njengoba ke ndisitsho, yiyo laa nto kwavele kwathi qatha nje indaba kaThixo kum. Kwathi qatha indaba kaThixo. Kawuba ndiyakhumbula kona, uyabona uThixo noba ndandingekho in kuye, kodwa ndikhumbula izinto ezazike zenzeke njengoba bendifota nje. Okay. Bekuke ndithi xa ndiyofota mhlawumbi umngcwabo, ndibona abantu bekhala apha. Eyi, nami inhliziyo yami bebuhlungu. Thuba loba naxa ndisiva le ndlela asweleke ngayo lo mntu, ndibe nento ethi, eyi, hayi man, kodwa uThixo mos angakwazi umvusa yena lo mntu. Kubekho nje laa nto kum. Ngoku kwavele kwavuka into ezinjalo apha kum ngondingaphakathi. Elaa themba bendike ndibe nalo xa ndisiya mhlawumbi kwindawo enjengomngcwabo abantu bekhala khona, kubekho into elithemba, although bekude kungade kubekho into eyenzekayo. Kwaye kwakho laa nto ivukayo kum ukuthi xa bendidla ngobona kukho loo nto ibuhlungu yehlela abantu, kubekho elaa themba, kwavele kwavuka laa nto yokokuthi ukuba ubomi bakho nyhani ungabunikela kuThixo ungancedakala kule meko. Ndeva laa nto nje ndingakwazi uyi-explaina ncam. Yayisenzeka apha kum ngaphakathi. Yiyo ke ngoku eyayindithuthuzela. Okay. Kuyo yonke le ntlungu ndandisithi xa ndicinga, yini man ndingayazi le nto ndigwetyelwe apha. Ndisose ndigwetywe iminyaka engaka. Yinto lo magistrate akasamvanga utata sose kenzeke laa nto yokundigwebela ngaphandle. Ndinikwe ke loo miqathango, ndisose ndigwetywe iminyaka engaka. Hayi tata, to be honest, kwavele nje yangathi umzimba ukubona uyeke uba ingathi ufile ngokuphilayo. Sure. Ingathi ufile ngokuphilayo because andiziboni ndinathemba laa nto ndinoze ndiphinde ndiyenze ebomini. Phezu koba bendingekabheki nakude ngempilo, bendiphilile iminyaka ndingaphandle. Kodwa ndiqonda xa ndizawungena etrongweni ngoku ndiphume emva kwale minyaka. Sure. Ya, kwaba njalo nje. Ya, kwaba buhlungu kwanjalo, especially ke ngoku kuthiwa siyathathwa apha ePosmo, ngoba kuthiwa abantu abagwetywe iminyaka engaphezulu ko-15 abamelanga uba babe lapha. Yabuhlungu kakhulu ngenhliziyo yam sendisiva ukuthi kuthiwa siye emaphandleni. Bazithetha ke izinto abantu ezenzeka kwiitrongo ezisemaphandleni. Naxa ndisiva bethetha abantu, hayi ukusuka apha eCape Town ubheka phaa isiphaka oma-2 hours. Ndatsho ndathi ya. Kwavele kwaphela nje ndathi hayi, ndawulindela loo nto yenzekayo. Ndandingayazi ukuba ikhona into ke elolu hlobo yayenzeka ukuthi nyhani xa ndaye ndadicida. Ngoba phaa naphaa ndaye ndafika phaa eHealthstrom eMaximum eCaledon. Phaa safakwa kwindawo kuthiwa yi-CMAX. Apho amabhantindi athi xa afika amonitharishwe khona kwindawo engafaniyo nezinye izisele. Niyajongwa phaa ndijonga ukuthi okay, wena ukulungele ngoku uba ungasiwa kwezinye izisele ezingconwanyana ngokokutreatwa kunale ndawo kuthiwa yi-CMAX. Kodwa mna ngoba ndaye ndanexesha elininzi ke loba ndifunde iBhayibhile le bendiyifumene phaa ePosmo. Okay. Ndabane ndifunda iBhayibhile. Kwakho into ethi ingathi ndingaphazamiseka xa ndinoya kwenye indawo. Mandike ndifocus apha ekufundeni le Bhayibhile ngoba yayiseyiyona nto indonwabisayo nendinika ithemba xa ndiyifunda. Ya, yiyo eyayindithuthuzela kaba ndikhumbula kwathiwa xa kuthiwa niyatshintshwa apha nizawusuka kwenye isection. Ndabe ndiqonda ukuthi andiyazi ubomi balapha, sendingathi ndikhetha obu balapha. Ndacela ukuthi hayi mama ke ndihlale mna. Oh, apho kule ndawo injawo njani ke ngole, like uhlala nibaninzi kule ndawo nje ukuthi ufuna uhlala wedwa nje kule okanye
indawo enjani yona le? Zisele uhlala wedwa esiseleni. Okay. Sisele uhlala wedwa but zisele zininzi. Oh, okay. Ya nibane ke nikhutshwa mhlawumbi nilo ngabo bantu bayi10 nijikeleziswe nje phangaphandle nikadiwe mhlawumbi into pha ku10 minutes just kolula inyawo 10 minutes niphinde nifakwe nizohlala apha ayikho nje enye into eniyenzayo. Okay. Ya ilonto nje ndandingayazi ukuthi zikhona nezinye izisele ekuke bavulelwe amabhantini bayo baninzi banikwe mhlambi hour bezidlalela ibhola. Uyaqonda ndaye ke ngondisiva ke ngokuthi hayi zikhona nezinye isection kucelwa ke ngonezinto ezenzekayo kuye ngoba seni monitorishiwe najongwa apha eCimex kwabona ukuthi no ukulungela ba ungaya pha which is zisehla ubu street. Oh. Ya xa usuka eCimex usiya kwezinye izisele naxa usiya kwizisele ezikhulu apho amabhantini ahlala mhlambe eyi40. Okay. Kwisele C1. Yeah. All right. Okay. Ndikuvile dadam. So ke ngoku khawusithatha usibeke ke ngoku kule ndawo ke ngoku yenguquko epheleleyo ke ngapha kuwe ezofunda lelizwi ke ngoku like ndiyarhalela kuyasingene ke ngolo journey ke ngokupheleleyo ngokuzivezele zona indawo ezithile pha indaba yentombi zanene thombe legazi nayo yonke laa nto leya ilizwi ezulufunda ke ngokusetrongweni lenza ntoni ke ngoku apha kuwe. Ndikuvile kona uyimenshina nje kodwa ndiyarhalela kuyinabise yonke laa ndawo leya utshintsho layo lisenzeke ngapha kuwe okanye naphana ufike nakhonza xa nifika phayana. So ndiyarhalela nje kusihambise ngolaa journey leyana so that nomnye umntu omhlawumbi omnye sobukela ngomnye osejele njengangoku uyabona umntu ayazi ukuthi naye yintoni engamncedayo yephi wena yakhe ijeni owayithathayo for udilisha nezi-stress ojongene nazo ngoba ibuhlungu le nto uyibalisayo uthi yakwehlelayo ugwetywa ungenatyala ude ugwetywa iminyaka engaka. So wena kodwa uthixo akuncede ke ngokuthi ukwazi ufocus ezweni more than ufocusa kwezinye izinto ezinokuphazamisa ingqondo yakho. So ndiyarhalela nje ukuthi ke ukusithatha ke ngokuloo journey yakho ezuqhubekeka nokufunda izwi kwenzeka ntoni apha kuwe and then uYesu uzomamkela kanjani ke ngoku futhi senje official okanye wosowuhleli mamkele kwaphaya ePosmo. Ndiyarhalela nje ke ngolaa ndawo leya ukhe ungene nje phaa kuyo ke ndekam. Ukungena tatam pha njengoba bendihleli ndodwa ndizifundela iBhayibhile ndaye ndathatha isigqibo. Okay. Sokokuthi njengoba ndiyifunda iBhayibhile ngoba ndifumana apha amazwi andikhuthaza especially ilizwi elikumaKorinte I think maKorinte 2 chapter 5 verse 17 lithe lalizwi ukuba umuntu kuKristu usisidalwe esitsha. Okay. Into ezindala zidlule. Yes. Andikhuthaza lamazwi naxa ndifunda pha kwiDeuteronomy chapter 28 verse 1 ukwehla amazwi athi intsikelelo zokululamela ilizwi likaThixo libe lizixela ke ngoku ukutsho ukuthi ubuthe walulamela ilizwi likaThixo awuyuba ngumsila uyoba inhloko. Awuyoboleka wena abantu bazawuzoboleka kuwe. Yes. Andikhuthaza lamazwi but ke ngoku ndinento ethi ewe njengoba ndikhuthala kangaka ngalamazwi andikazifumana indawo thuba loba ningaphuma njani isabani ihlala yona lento yoba 20 years but ndiyawava wona amazwi but ke ngoku aphela etyhileka kum the more ndibane ndifunda iBhayibhile pha ke ngoku eCimex ndihleli pha xa ndibuza because ibivakala icawe uba ikhona phara because besike sive xa kuculwa. Okay. But ke ngobe singavulelwa pha eCimex. Oh. Ya than ezinye isection. Yes. Ya kodwa kwahamba I think emva kwe2 months or 3 ndeva kusithiwa sizawuzovulelwa eCimex uba sikwazi usiwa enkonzweni. Okay. Ndayivuyela ke lonto ukuthi ndizawucaciselwa ngoba bezibakhona indawo ngoku ndindodwa apha ndizifundela leBhayibhile
ezike zindibhide ndiqonda ukuthi hey andiyi-understand ke ngolento. Okay. Ya. Okungamandla elizwi ndilitshoyo lipha kumaKorinte ndaba nento ethi ke ngoku xa lithe lizwi ndimtsha lithetha ukuthi naxa ndifumana amazwi athetha ngoba xa wamkela uYesu uxolelwa izono. Ndiqonda njengoba ke ngoku ndimfuna lo Yesu xa ndimamkele zizawuxolela izono neziya ndazenzayo andabonwa zizawuxolelwa. Ndanento ethi ke esi ke ngoku sindifake apha ndingasenzanga ingaba ke ngoku inoba izawuthini indaba yokuba mandiphume apha etrongweni. Okay. Ngoba ndingene ngento endingayenzanga apha ndisajika-jikana ke nento ezinjalo kodwa indincede kakhulu into yokufunda iBhayibhile. Naxa ndifika ke nje mesisiya phaa ecaweni kuthethwe ngoYesu ndakhumbula ukuthi wabane esithi umzalwane wayishumela uba wawumamkela uYesu awuphinde umamkele. Ndiyakhumbula ndimncinci ndisayikhumbula kodwa loo nto leyo. Okay. Noba ndandiphaa ko-10 years. Khumbula kakuhle kubizwa abantu abazokwamkela uYesu. Ndingekagwetywa ndaya uyoma phaa labhaliswa igama lam. Ndambuza ke ngoku lo mntu ndigwetyiwe mna and andihambanga ngendlela zoba ndimamkele uYesu. Okay. Emveni koba ke ndandimamkele and ndandingumntwana but ngondigwetyiwe kodwa ndimamkele uYesu ingaba ke ngoku funeka ndithini na. Wathi lo mfundisi wayishumayela pha into ofuneka uyenze wena hlambulula. Okay. Wathi kum mandixele zonke izono endizenzileyo. Ndazixela ke ndazixela wathi sizothandaza ke kuThixo uzokuxolela zonke ezo zono uzenzileyo ungaphinde ke ngokuwone. Wathi akho sidingo sobuphinde uthi uyamamkela okwesibini uYesu. Okay. Ya lakhula ke ngokithemba lokokuba njengoba bane esitsho lo mfundisi xa sipha enkonzweni ukuthi naxa ndifunda iBhayibhile ndifumana nabantu ababanjwayo oPetrose kwafika izithunywa zabakhupha etrongweni. Yakhula lento yoba uThixo unawo amandla. Ndabunikela ubomi bam kuye ngokuphelele. Okay. Njengoba ndifunda iBhayibhile kangangoba izinto ebendisiva ukuthi ndazixelela ukuthi yonke into endiyifunda apha eBhayibhileni ndiva into obuThixo akayifuni andizuyenza. Jesus. Ngoba ndicinga ukuthi ibambe loo nto xa ndiyenza ukuncedwa kwam nguye. Ndazixelela ke kawuba kunezinto ke zingekhoyo phaa etrongweni. Okay. Ezikhoyo apha ngaphandle. Ndisithi ke ngoku zona ke ngoku njengoba zingekho apha kodwa uThixo engazifuni uba ndizawuthi ndiziyeke njani. Ndazifumana indlela ezinjalo ngamafutshane ndaphela ndiphuma ke nase Simex. Okay. Ndakhutshwa eSimex xa ndifika eDissection kwalula ke ngoku kakhulu nokubane sidibana nabanye abazalwane. Injani ke apha eDissection nabanye abantu ke ngoku apha kuyo okanye injani imeko yalapho yona ke? I-Dissection inabanye abantu engengabo abaya bebephaa. Okay. Phaa njengoba bendisitsho xa nikhutshiwe nisiswa kwindawo eniza kolula kuyinyawo nijikeleze mhlawumbi lo 10 minutes akufunwa nime ixesha elininzi. Okay. Ni communicator funeka nijikeleze nje apho nithethe nje uba niyathetha ningathethi ixesha elide. Okay. Nijongene kodwa phaa eDissection yona phaa andixesha enilijikelezayo phaa nisolula inyawo yi-hour. Okay. And ke ngoku phaa akunandaba uyakwazi uncokola. Ndadibana nabazalwane phaa abaxelayo ukuthi inkonzo kuyakhonzwa phaa ndithemba lethu nathi njengoba silapha siliphose kuye uThixo. Ndadibana nabo abazalwane yakhula ke ngolento kumyo kokuba uThixo zikhona into angazifuniyo ekufuneka uzigqibile apha enhlizweni yakho ngoku lapha etrongweni
uthi noba ndiphumile ndayoba ngaphandle lento uThixo angayifuniyo ndiready ukuba ndingathi xa ndingaphandle andizuyenza. Jesus. Yakhula ke ngolonto kumba mandiphilele uThixo ngalendlela andifuna ndiyo. Kunomangaliso owenzekayo tatam pha etrongweni intoba sikufike ogqirha beyosixilonga. Okay. Hayi ndatsho ndathi ngoba into eyayindiqoba kakhulu kanye indibetha pha kukutya kwakhona. Hayi akukuhlanga akumnandanga. Kodwa ke uyatya ngoba ungenayo enye into zawuyitya. Sathi sizoxilongwa apha kwathiwa xa kufikwa kum kwathiwa wena okukutya uallergic kuko. Kwenza into engekho right apha kuwe emzimbeni. Okay. Funeka utshintshelwe imenyu. Hey damangala ndacinga ilizwi apha eBhayibhileni endike ndadibana nalo lisithe lalizwi kunomntwana kaThixo owondliwa intaka kwakungekho kutya kodwa lithe lalizwi intaka uThixo wayeyithuma imphathele ukutya. Yes. Hey ndacinga ngalonto ukuthi hey njengoba kuthiwa kokuphi mina enza kunikwa ke ngokutya tatam imenyu yami yohluka. Inyama njengoba inyama pha ingumhluzi inqabile into yoba caba ungabamba inyama pha ucaba uyakhukhuza inqabile loo nto leyo. Ngabantu abanemali ke ebebaye bathenge okuka babaphekayo babane bebathubelezisela ke ngoinyama. Yatshintsha imenyu yam ndafumana ukutya okuright njengoba nebisi lapha lifakwa amanzi ndanikwa ibisi eliright. Hey ndanento engaphakathi hey inoba kuqala kokusebenza kukaThixo ke ngoku. Jesus. Namanye amabhani xa ndifumana ukutya kutyiwa ngabantu abagulayo ukuze noko bapick up amandla. Okay. Abantu mna ndide ndingaguli nje. Uyabona hayi ndaqonda hayi mange enjoy lento ndibona ukuthi inoba kukusebenza kukaThixo. Andifuni uxoka ndayithatha serious ngoba ibibetha kakhulu indaba yokutya pha to be honest. Okay. Ibetha nyani uthi usiya nje uyophaka inhliziyo yakho ayino lavuyo loba zawufumana ukutya uyanje uyahamba uzawufaka into eswini just ingene nje igcina uba uphile. Ndatsho ndaThixo ndiyakubulela kule nto yenzile ndizoqhuba ukukukholisa. Ndisiva ke ikhula le ndaba yokokuba uThixo umfuna umuntu azabe uyakholiswa nguye abe njani. Ndiyeva ukuthi amazwi athi isono sibangela uba uThixo angakwazi usebenza. Ndive ke neendidi zezono nendlela ocinga ngayo funeka uyigade indlela ocinga ngayo nezinto zenzayo funeka uzijonge into wandinceda kuThixo ndakhula ke kwelicala loba mandibe fit thuba loba ndimphilele ngalendlela afuna ndimphilele ngayo. Worse and worse leyo tshintshwa kwemenyu ndatsho ndathi Nkosi ndizokukhonza noba ungandinceda ndikhuphe ngoku ndiza kukhonza. Yakhula into yoba angekhe even izinto ezazingathi zingandiphazamisa ezibendike ndazimention ekuqaleni ngoba kwangoku ndipha etrongweni ike yafuna ubiwa indlela endicinga ngayo. Okay. Ngoba ndithe xa ndicinga ngobomi ukuba ubomi obu ndizawuphuma emva kwale minyaka impilo izawundibeka phi. Waphinda uSathana wafuna uyiba ingqondo yam wathi kaloku wena ugwetywe ukwiprocess yoyothwala. Jesus. Ngoku suba newari. Elo xesha uzophuma ngalo apha uzawuphuma uhambe uyothwala. Which is ubomi bokuthwala ndanalaa nto kukuthi kwawuxhomekeka kuloo ndlela ndawuyikhetha ukuba mayindisebenzele mhlawumbi into yokuthwala within iveki okanye within inyanga
okanye within unyaka ndanento etshoyo ke but izocinywa lonto kukubane ndifunda ilizwi likaThixo. Okay. Leyo kokuba njengoba efondini ungafundanga ungena sikolo xa ndifumana ilizwi likaThixo ndifunda into kokuba isilivere igolide yekaThixo. Ndithi ke ngole yokuthwala ke ngoku izawube ke ngoku imali xa isilver negolide iyekaThixo ingaba ke ngoku uThixo uzamnika imali ngoba ndithwele but ndifumana ukuthi izawube ingaveli kuThixo. Okay. Leyo ba uzawube uyothwala uyabo izawube ivela kuSathana which is indlela zika Sathana ezo. Yakhula kakhulu yayicima into yokokuba andinabo ubomi. Yeah. Yayicima ilizwi likaThixo layicima lonto xa ndifumana amazwi athi funani ubukumkani bamazulu tanci nobulungisa babo. Okay. Zaye zonke ezinye izinto ziza kunilandela. Xa ndisiva litela lizwi ndiyayazi ukuthi izinto ezifunwa zinhlanga niyazifuna nani. Kodwa nina funani ubukumkani bamazulu tanci. Izocinywa ke ngoku lilizwi likaThixo into ibifuna uphakama kwangonisepha etrongweni yokokuba mfondini uzayothwala man. Uyabona ngamanye amazwi ndincedakele kukuba ndibe nexesha lokufunda iBhayibhile ndibane ke ndisiya nokuhlangana nabazalwane kangangoba ibindonwabisa iBhayibhile indonwabise ndazibona ngoku ndisithi ndaphela nento endiyithethayo endithi kum nokokuba Thixo ke awundikhuphanga kodwa xa ndikhutshwa nguwe ngexesha elifanelekileyo I'm ready still even ukukuphilela. Kodwa ndanayo into ethi kodwa Thixo ubungenza ummangaliso undikhuphe apha before elixesha kuthiwe ndizawuphuma ngalo ndawo kukusebenzela ndawo kukukhonza. Jesus. Ngamafutshane ke tatam wayenza uThixo lonto. Okay. Tenza only 3 years. Yo. Kwi-20 years endandiyigwetyiwe ngenxa yokunikela ubomi bam kuThixo. Jesus. Kukangako tatam. Yenzeka njani ke ngoleyo ibalisayo ke ngoku into yobana uhlala nje only 3 years ke ngoku? Ndothuka tatam. Kufika ipolisa likhwaza. Vuyo lwethu galeni. Ndiye ke kulo pha emnyango. Yenzeka ke ngoku ngoba ndaye naphuma kuma-dissection ndaya kwisele ezikhulu. Okay. Sahlala ke namabhantindi amaninzi kwisele esi-1 pha ngo-13 nto. Ndiyobizwa sendipha. Okay. Ndeva ndibiza lathi lipolisi efondini uyagoduka. Hayibo. Tata hayibo. Kanjalo nje wathi uyagoduka. Andifuni uxoka azange ndilibuze entwini khalathi thatha yonke into yakho apha uphume yaphuma ngosibheke reception. Impendulo yam ndathi andinanto lapha tata. Nyani ke ndandingenanto pha. Okay. Kangangoba even impahla zonxiba ndancedwa ngomnye umzalwane owayenempahla ezigcinwe pha kwi-reception ngoba impahla bezigciniswa pha mna kuba sekuminyaka ndipha ezam andisaziwa. Yeah. Ndancedwa ngulo mzalwane wayebane esiya ecourt. Okay. Ngofuneka ekhulule ezampahla ze-orange anxibe i-tracksuit. Ndaya azange ndiyibuze nakakhulu ngoba ndandinovuyo nje lokokuba ndinovuyo noloyiko uba yenzeka nyani lento. Uyabona ndiqonda ukuthi ndawuyibuza enye nenye kakhulu xa sendingapha ngaphandle. Uyabona ngoba yayikhona nento ethi kungasikandi mhlawumbi kubhidaniswa amagama. Uyabo kodwa likhona nelathemba lokuthi uThixo xa ubufunda iBhayibhile bezikhona izinto pha ebezisithi akukho nto emnqabelayo. Jesus. Uyabona bekhona amazwi esithi akukho nto uThixo emohlulayo. Yahlala ke lo themba ndisitsho ngaphakathi ngoku ndisayiniswayo kapha kuthiwa ndiyakho nditsho ndithixo banguwe lo and ndiphuma manyani
ndiselapha etrongweni and ndiphuma manya ndokukukhonza Yeah. ndokukusebenzela nyani Jesus. kwathi kanti nyani ndiyaphuma Mm. khumbula ke imoto endakhweliswa kuyo yayi-Ford Focus ndakhatshwa apha ngamabhantini ngamabhavaro elingumuntu ongisisi nomuntu ongibhuti ngoba ke abazali bam bebese Eastern Cape Okay. bandithatha ke bandizisa kumfundisi owayeke abane esiya pha etrongweni Okay. kuyonivelela apho abazali bebekhonza khona Okay. ya ngoba yena ulapha eKhayelitsha All right. bandisake kuye ndaba ndiyaphuma etrongweni olohlobo Jesus. ndazixelela ukuthi ndomkhonza uThixo ngoba ke ndisamkhonza ke nanamhlanje ya Yo, ayibona amandla tata hope ubungqina bakho. Ndiyafuna kodwa ke ngoko siye emaphethelweni siyivale nango ndisemnandi nje le ncoko yethu. Kodwa ndiyarhalela nje ukuthi ukusivezele ke ngoko ukuthi bunjani ngokubomi bakho ngoko ubhizi intoni kwenzeka ntoni kaloku wakho wathi ubukho wathi mosubomi bakho bebunzima ufuna noyothwala waphinda wabuyela entwaleni okanye waye wenza kanjani nje just nje ukuthi ukusivezele nje lo party le injalo and then xa ugqiba kule ndawo le injalo ndiyafuna ujonge kule camera lena ke tatam uthethe nombukele okhoyo ekhaya othi ndixakene nobomi bam ndixakwe ngabantwana mhlawumbi nami ndisejele ndiyento ekuthiwa ndiyenzile ndibe ndingayenzanga ndiphelele ngamathemba ngoku xa kunjena ebomini bam so ndiyarhalela ukuthi uthethe nabo bantu abo banjalo based on ubungqina obubakho utshilo wathi uThixo akho nto emnqabelayo so ndiyafuna nje ukuthethe naye lo mbukeli after that sizokwamkelisa abantu kuYesu sibe sesithandaza siyavala amen. Tatam inkulu lento yenziwa nguThixo empilweni yam kawuba endokunye usathana izinto ebese kubona ukuthi awukudanga angasifuni uThixo uba uzenze nangoku sewusindisiwe azibi kude ezazinto Okay. ngoba ndiphumile etrongweni ubomi ababilula ndingaphandle abane ke eqhwexwa esithi zisekhona ezindlela la njengoba usitsho ndandizimisile zokuyokuthwala andifuni uxoka ndaye ndazibhekelisa pha ezo ncingane ezo ndatsho ndathi inkulu kakhulu lento uThixo ayenzileyo ndiyamthemba ebomini bam ukuthi akazuthe ndikhuphe etrongweni axakwe indlela yokundibonisa ukuba mandiphile njani. Jesus. Bekunentshisakalo nje yokuba hey mandixelela abantu ngoYesu ba uYesu uyanceda uYesu uyakhulula wandikhulula uYesu etrongweni kugcwele nje lontshisakalo kangawuba ndikhumbula ike yavela indlela zemisebenzi Okay. but hey andifuna ukuthi ayahlala yangathi lento ba ndizawuyosebenza ndiqala ekseni mhlambi ngo8 imini yonke ndiyophuma late yangathi izawuphazamisa lento yoba ndifuna ukhonza uThixo ndanento nje ethi no uThixo njengoba bengena nebusiness before ndingene ndiyamthemba ukuthi uzayikhulisa lonto ndiyenzayo. Okay. Noba ingathi incinanana ndathi chuke ndabuyela ekufoteni. Okay. Njengoba ndandifota ndanayo ne-barber shop kwalanga ndathemba nje ukuthi no uzawunceda uThixo. Jesus. Ngoba ubuchofa nyana ndibenzayo nyana uThixo avula iminyango yoba ndiyofota komaparlamente ndisiya kwiuniversity ukuyofota ndifumane imali ezongumahluko noko ndinalo ixesha lokumkhonza kwahlala nje ukuthi lanto ibingathi ningayothwala ndiyayitshitshisa ngenxa yokuncedwa lelizwi likaThixo. Jesus. Yokuthemba ukuthi udala izulu uThixo umhlaba izilwandle
uthi igolide nesilivere yakhe kwahlala nje ukuthi noba uyayizisa uThixo uzayizisa kodwa ndikule process yokonela yilento ingathi incinci ndiyifumanayo Jesus. Ndathi chuke ndisekwibusiness ndiyaphila namhlanje ngenxa yebusiness ndikhonza uThixo ndisebenzela uThixo ya ndiya kwinto ethi kubube njalo ubomi bami although ikhange kube lula wena khange kube lula even ke kwicala lebusiness ukuthi ubomi bukhawuleze buphakame khange kube lula kodwa ke ndathi chu wena kuba ke ndisathi chu nangoku Amen. Endizawukutsho nababukeli uYesu uyayinceda impilo yomuntu akukhathaliseki noba ukwimeko ezinjengezinto izibalisileyo zokugwetywa ugwetyelwe into ongayenzanga noba ukwephi imeko uYesu uyayinceda impilo yomuntu Jesus. xa uzinikele kuye ngokuphelele ende ungezi kuye usithi uba awuyenzanga lento andizukulandela okanye andizukukhonza uze kuye ngoba usithi unguThixo udala izulu udala umhlaba nam ngoba zizinto eziqondeka kade into yokuba uphila nje uphila ngenxa kaThixo Jesus. zizinto esithanda ukuzisengela phansi ngathi uyawuthi uThixo uzumbonge kubekho izinto ezibonakalayo kanti impilo le ukuphila uphila ngenxa kaThixo Jesus. umphefumulo wakho uyaphuma uyangena ngenxa kaThixo ndiya kwinto ethi zona zizinto ezilandelayo izinto ke zoba ube nezinto eziphathekayo kodwa number 1 into emawuyibulele kuThixo kakhulu kukuphila ndiyafuna ukutsho noba ukwephi ingxaki nikela ubomi bakho kuThixo umkhonze ngalendlela athi mkhonze ngayo iseBhayibhelini xa ethi ndingcwele mna nawe ndifuna ube ngcwele ube njalo uzokubona ukusebenza kukaThixo kukangako tatam endinako Amen. Babukele egameni likaJesu waseNazaretha sizothandaza ngosifuna uthandaza nako yakho impilo. Zininzi ijele obotshelele kuzo nguSathana. Mhlawumbe wena awukho kwijele le ibonakalayo yakwanyama kodwa kwijele yomphefumulo kujele yangaphakathi kwijele yasengqondweni whereby uSathana ethi ugqibile ngawe uthi utata apho bazalwane ukuthi wagwetywa 30 years ekuqaleni yehliso lo 30 years kwathiwa 20 years lo 20 years akayigqiba naye uThixo amkhupha nje after 3 years nje kuphela ayibo amen so uThixo wethu bazalwane unako even today he is able unako ukuthi ayichintshe yakho impilo abuncede noba kubo akukhuphe nawe kule jele okuyo noba ijele yamatyala noba ijele yantoni noba ijele yokuhlukunyezwa ngabantwana yokuhlukunyezwa ngumyeni yokuhlumezeka emtshatweni uThixo unako uma umkholwa nje ondulukholwa even nezwi lakhe lo Thixo simkhonzayo unguThixo onako akalijikeli futhi izwi lakhe akuthethileyo ezwi lakhe uyakwenza ndithanda nje nami ugqithisa lo mazwi anganjalo sifuna uthandaza nawe ke namhlanje uthethe sasikhokhela nje kulomthandazo ukuthi samkelisa wena uYesu and then bese siyathandaza over eyakho impilo egameni likaJesu waseNazaretha mfuna uthatha isigqibo nawe sokulandela uYesu uma uYesu wakwazi unceda impilo kaTata he is able ukuthi ayichinje nakho impilo akuncede nako wakho bomi ngegama likaJesu Tata cela ubamkelisa abantu uYesu benzise nje lo mthandazo ukamkela uYesu sizakwenza ke umthandazo Jesus yes ndizocela emntwini othi ndiyamfuna uYesu ahlangule impilo yam omfunayo ufree uvula nje inhliziyo yakho uthi uzawuthetha lamazwi ndiza kuwathetha ngoba lithi lizwi likaThixo uvuma ngomlomo uYesu ukholwe ngenhliziyo ukuba uThixo
ludala izulu nomhlaba, wamvusa uYesu efile ngamandla wakhe, wamvusa ekufeni. Ngalo mandla ke ngoku ozowamkela azawusebenza impilo yakho. Xa usamkela uYesu, njengoba uzawuvuma nje lamazwi, kukhona okwenzekayo spiritually, ngoba lento kuyo okanye lengxaki okuyo ungayiboni le ngxaki wena oyibona ibonakala physically, kodwa iqale spiritually. Uqala apho ke ngoku Thixo ukuyisebenza impilo yakho, zikhululeke izinto spiritually, ude physically uzibona uncedeka kulento ubuyibona ngamehlo akho. Ndicela ke wena umfunayo uYesu uthethe lamazwi, uthi Nkosi uYesu, Nkosi uYesu, ndiyakwamkela namhlanje, ndiyakwamkela namhlanje. yiba inkosi, Yiba inkosi, nomsindisi umsindisi wempilo yam. wempilo yami. Xolela zonke Xolela zonke izono ebendinazo izono ebendinazo egameni likaYesu, egameni likaYesu. igazi likaYesu Igazi likaYesu malihambe emithanjeni yam. alihambe emithanjeni. Amandla omoya oyingcwele Amandla omoya oyingcwele mawa-operate impilo yam operate impilo yami. ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Namhlanje Namhlanje ndingumntwana kaThixo umntwana kaThixo egameni likaYesu. egameni likaYesu. Amen. Sicela ke sithandaze. Nkosi uJesu, Bawo ingcwele, bawo namandla onke, Nkosi engcwele, egameni nasegazini likaYesu egameni likaJesu. silibiza Baba eligama, Namandla na ngoba lilo elimisiwe ezulwini, uNkulunkulu wami oyingcwele. phezu komhlaba, phansi komhlaba, Nkosi engcwele ligama likaYesu likaYesu. silibiza Thixo namandla. Thixo wami Bonke babefikelela kubo amandla onke levitho Thixo namandla, utshintsha la bonke abayimamele alampilo nethi impilo zabo goqula ubomi egameni likaYesu, amandla egameni likaYesu, Jesu Kristu egameni likaYesu. Netha Baba abantwana bakho ngalomhla abasibonayo nabangasiboni, likaJesu. abasivayo nabangasiva, Zonke kodwa ijele Thixo namandla, Sathana bonke ebezibekiwe ababotshiwe, balela abantu bebotshwa imimoya onke phezu komhlaba, zavuleka mabeve kubizwa igama likaYesu, mabeva amandla, beveza indlebeni zabo kubizwa igama likaYesu, ukuze abantu bazi ligama likaYesu elikhulula ngokuphelele. Singakhona izinto ezithi ziyakhulula, kodwa igama likaYesu kwenzekile. Thixo wethu siyakhona, asihambi ngokubona, sihamba ngokulikholwa izwi lakho. Kwenzekile ngegama likaYesu. We thank you, Holy Yes, Spirit. Lord. We thank you, my Father. Qhubeka nokwenza yakho Yes, intando Lord. kule nhliziyo kwelikhaya Jesus. nakwempilo. Qhubeka uNkulunkulu omoya namandla uyivula lo minyango, Yes, qhawuka lo Lord. machain. Ngegama likaYesu. Shake ezo seko zobunyango. Egameni In the likaYesu. name of Jesus. We thank you, Lord. It is so and it is done in Jesus' name. Amen. Amen. Oh, siyabulela kakhulu tatam ngalo elixesha nangexesha lakho. Siyabonga nje ngendlela engumangaliso uThixo ngaqhubekeka nokugcwalisa intsikelelo zakhe phezu kwempilo yakho. So ndiyahalela ke ukwazi ke ngoku tatam into bana umuntu ke ofuna ukukulandelela omhlambi apho ukhonzela khona okanye umuntu ohalela nje ubana athandaziswe mhlawumbe nalo ngxaki nayo kanye nalonto afuna uyibuza, ndazi noba ufree na for bagqithise ngayo nenamba yakho. Bukhona kwezinto zethu ke zo Facebook ngazitsho nazo just nje ngokodlela ohalela uba abantu bakufumane ngayo xa befuna uba bakufumane. Amen. Okay dadam. Okwangoku andinandaba dadam, ngoba njengoba uThixo wasinceda ukuze sifumaneke ebantwini abamfunayo nasafuna ukubanceda ngathi, kuyanyanzeleka kona ndiyidlulise inamba. Andinangxaki, ndingayidlulisa i-contact number, ngoba ke kwezinto zikaFacebook ndikaqiniseki ngazo. Okay. Ya, ndikaqiniseki ngazo, kona ndiqinisekile ukudlulisa nje inamba, umuntu angafona okanye angawhatsappa kuyo.
Yes, kona ukukhonza sikhonzela apha ekhaya elitsha emakhaza kwi-taxi rank pha eneteksi ezibheka eSomerset. Okay. Sikufutshane pha ngakwi-taxi rank. Kunendawo ehayarish sange-trailer pha ezantsi kwe-taxi rank. Sipha kulaa ndawo. Yes, sakhiwo pha seTyotyombe. Sikhonzela pha. Okay. Yes, sikhonzela pha tatam. Nokunye ke ikhona ibranch esedutywa kwindawo yaseMamfeneni kubantu ke mhlawumbi abase-Eastern Cape kuyakhonzwa napha. Okay. Yes, kukangako ke. Inamba ke ithi 078 767 3286. Yes. Okay. Siyabulela kakhulu wethu tatam ngendlela nje engomangaliso. uThixo qhubeke nokuninceda. Ayibo, amen. Nkosi tatam. Andiyazi uba ikhona enye into. Okay ke mandigqithise ezi zinto ke zizasuso zam ke bazalwane egameni likaJesu. Abasafuna ukusilandela ke kuFacebook ndiyaqhubekeka nokubhala pha i-daily messages. Ikhona eze-English, isikhona ezesiXhosa. Please follow me there on Facebook. Ndingu-PST Bathanda Cwasicwasi kuFacebook. Then ke ungandiqhubeka nondilandela kuTikTok ke nalapha ku-YouTube. Bathanda Cwasi khona apho ke uYesu angaqhubeka nokunisikelela. Bazalwane njengoba nibonile ke i-mic yethu entsha le ithethe guest yethu apha. uYesu sincedile ngayo sayithenga. Then kushoda lena yam kweli cala lingapha. Siyashoda ngayo. Indaba ezimnandi zezinto bana sishoda nje nge-1,000 qha kuphela. I think 1,000 rand okanye i-900 imali esishoda ngayo lapho kwezomali ezo. Please man kawugalele ube yipartner yethu apha ekwenzeni lo msebenzi kaThixo. Lo mali okwazi ufikelela kuyo uqhubeke nje nokunikela. Ngaloo nto ukwazi ufikelela kuyo lo 200 lo 100 rand lo 50 rand yakho lo mali onayo noma ungavele usinike yonke bethunana usinike neninzi. uYesu andisikele nantsi account number yami ke apha escreenini njengoba nibona ke bazalwane nje awuphoste loo nto leyo nayo so that kwi-next episode yethu okanye episode elandela le izayo sikwazi into yobana ke sibe sesinayo loo microphone leyo because ingxaki ngoku yonyukile lapho bayithengisa khona ngoku 82.6 ngoku. So please bazalwane, please ngicela nisincedise egameni likaJesu waseNazaretha. uYesu anganisikelela ke uba uyafuna ke ubana unifonele nami nansi phone number yami 078 327 9645. Siphinde sibonane ke kwixesha lezayo papa yini bethunana. Amen.